Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aarlerigineqartoq piviusunngorpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera timmisartortitseqatigiinnut Air Greenlandimut kinguneqarnerlorujussuarmat soraarsitsiortortoqartussanngorpoq. Atorfiillu 75-iniit 100-nut atorunnaarsinneqassapput. Air Greenlandip pisortaaneranut suliffeqarfimmullumi ulloq manna nuannerpallaanngilaq. Det er smertefuldt. Annernarpoq. Sulisut pikkorissut tunniusimasullu pineqarput. Taamaattumik nuanninngilaq. Timmisartut ukua qaammatini kingullerni atorneqarpiarsimanngillat aammalu piffissami aggersumi atorneqangaatsiarnissaat ilimagineqarani. Taamaattumik timmisartortitseqatigiit sipaarniarlutik atorfiit 75-iniit 100-nut atorunnaarsinnissaat aalajangiuppaat. Taamaaliornikkummi allatigullu sipaarniartoqarneratigut 225 millioner koruunit sipaarneqartariaqalerput. Det generelle marked efter flyrejser. Covid-19-ip nunarsuarmi tuniluunnera peqqutigalugu timmisartumik angalaniartut ikileriarujussuarput. Angalaniartullu ikileriarujussuarnikuunerat nalimmassarfigisariaqarparput. Atorfiit atorunnaarsinneqartussat Air Greenlandip sulisui tamaasa eqqarsaatigigaanni 20 procentit missaanniipput. Atorfiillu atorunnaarsinneqartussat ilaat inuttaqanngereerlutik. Taakkua saniatigut atorfiit sorliit atorunnaarsinneqassanersut aamma kikkut soraarsitaassanersut pisortaanerup suli oqaatigisinnaanngilaa. Hvis vi taler inden for produktionen, Tunisassiorneq eqqarsaatigissagaanni timmisartortartut, mekanikerit, timmisartumi inuttat, nassatalerisut, nassiussalerisut, timmisartoqarfimmilu sulisut pineqarput. Taakkua annermik Dassaultimi Airbusimilu sulisuupput. Allaffeqarfimmiittulli eqqarsaatigigaanni tamarmik eqqorneqassapput. Taamaattumik suliffeqarfik tamarmi eqqorneqarpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera timmisartortitseqatigiinnut nunarsuarmi tamaniittunut kinguneqarnerluttareersoq maanna tassa nunatsinni aamma misigineqarpoq. Soraarsitaasullu corona ajornartorsiortitsiunnaarpat utersinnaassasut pisortaanerup neriuutigaa. I forbindelse Angalaniartut amerliartoqqilerpata sulisut taakkua atorfissaqartileqqissavagut. Neriuppunga tamanna piaartumik pisinnaasoq. Neriorsuisinnaanngilangali. Jeg kan ikke love det. Angallattut coronaqalinnginneranut sanilliullugu maanna ikinnerulersimaqaat. Timmisartortitseqatigiillu kaaviiaartitaat corona ajornartorsiortitsilermalli 80 procentip 85 procentillu akornanni appariartut Jakob Nieder Sørensenip siornatigut oqaatigereernikuuaa. Soraarsitsiortornerli billetsit akisunerulinnginnissaannut qulakkeerinninniarnissamut aamma iluaqutaassaaq. Man kan aldrig garantere, at der ikke kommer prisstigninger, og hvis Akitsuinnginnissaq qulakkiivillugu neriorsuutigineqarsinnaanngisaannarpoq. Annikitsualunnik akinik qaffaanissaq ilimanaateqarpoq. Uanili naleqqussarnitsinni akinik qaffaarujussuarnissaq pinaveersaartissinnaavarput. Taamaaliussaguttami aamma angalarusukkaluartunut kinguneqarnerluttussaassaaq. Air Greenlandimi atorfiit sorliussanersut aamma kikkut soraarsitaassanersut qaammatip uumanaanerani paasineqassasoq Jakob Nieder Sørensenip marlunngormat oqaatigaa. Air Greenlandimi soraarsitsiortortoqartussanngornera Air Greenlandimi sulisuniit qanoq isumaqarfigineqarnersoq pingasunngormat paasiniarparput. Kalaallit Nunaanni timmisartut inuttaasa peqatigiiffiata siulittaasuat Ståle Rokstad aamma Air Greenland Cabin Unionip siulittaasua Julia Christel Wright Air Greenlandimi suli soraarsitsisoqanngimmat annertunerusumik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Taamatullu Air Greenlandimi sulisut soorlu timmisartortartut saqisullu attavigisimasagut oqaaseqarumanngillat. Maanili sulisut najugaqarfigisaanni pingasunngormat nipaalluinnarpoq, soorlu aamma sulisut nipaalluinnartut. Sulisut ataasiakkaat Nuummi naapitagut pisussat pissangatigalugit KNR-imut oqarput saqqummerusunnatilli. Nuummi Air Greenlandimi sulisut peqatigiiffiisa oqaaseqarumanngikkaluartut Kangerlussuarmi usingiaasuni sinniisoq Pele Knud Mathiassen nuannaarutissaminik KNR-imut saqqummiussivoq. Kangerlussuarmimi usingiaasuni soraarsitsisoqarnavianngitsoq pingasunngornermi paasitinneqarput. Coronavirusip siaruatsaaliornerani nunani tamalaani angallanneq unikaallappoq. Nunatsinni timmisartortitseqatigiiffimmut tamanna aamma eqquinerluppoq. Air Greenlandimi pisortaanerup Jakob Nitter Sørensenip ippassaq nalunaarutigaa 250 millioner koruuninik timmisartuuteqatigiiffik sipaarniartussanngortoq sulisunillu soraarsitsiortortariaqalerluni. Det er smertefuldt. Annernarpoq. Sulisut pikkorissut tunniusimasullu pineqarput. Taamaattumik nuanninngilaq. Timmisartortartut, mekanikerit, timmisartumi inuttat, nassatalerisut, nassiussalerisut, timmisartoqarfimmilu sulisut, allaffeqarfimmiittut soraarsitaasinnaasut Jakob Nitter Sørensenip oqaatigaa. Kangerlussuarmilu usingiaasut soraarsitaanaviarnatik ullumi paasivaat. Oqarfigineqanngilagut inuk ataaserluinnaq soraarsitaassasoq. Taamaakkaluartorli ullaaq manna ataatsimiinneq aallartilermat ernumarrassimapput. Tamatta ernumaleraluarpugut ataatsimiinneq aallartiginnerani. Kisianni ataatsimiinnerup kingorna paasivarput taamatut pisoqarnavianngitsoq. Uku suliffiit inuttaqanngitsut taakku inuttassarsiuuneqartut taakku unitsiinnarneqarput, ingerlarput. Taava massakkut sulisut taakkuussuugut ingerlaartussat. Timmisartortitseqatigiiffillu kaaviiaartitaat coronavirusi ajornartorsiortitsilermalli 80 aamma 85 procenti akornanni appariartut Jakob Nitter Sørensenip siornatigut oqaatigereernikuuaa. Kangerlussuarmilu sulisut ataatsimeereernerminni toqqissisimapput. Ilaana. Suu, tamatta toqqissiallassuugut, suleqatikka kalerrissuakka tassa ottenuku marluk massakkut maani usilersoraat. Atorfiit atorunnaarsinneqartut Air Greenlandip sulisuit tamaasa eqqarsaatigigaanni 20 procentit missaanniipput. Atorfiillu atorunnaarsinneqartussat ilaat inuttaqanngereerlutik. Taakkua saniatigut atorfiit sorliit atorunnaarsinneqassanersut aamma kikkut soraarsitaasanersut pisortaanerup suli oqaatigisinnaanngilaa. Kangerlussuarmili neriuutigaat ukiuni tulliuttuni nalorninartorsiortinneqassanatik. Tassami soorunami neriuutigaarput tamatta toqqissimasumik suliffeqarnissarput tamatta taamatut neriuuteqarpugut, ilaqutaqaratta aamma amerlasuut maani Kangerlussuarmi. Ilaqutariittut maani Kangerlussuarmiillu. 100 millionilikkaat sinnerlugit annaasaqaatigissavarput. Royal Greenlandip coronavirusip ajornartorsiortitsinerata kingunissaa pillugit tusagassiortunut digitaliusumik katersortitsinermini tamanna saqqummiuppaa. Sulisorisatta aalisartullu isertitaat annikillisinniannginnatsigit taamak eqqugaassaagut. Qaangerumaarparpulli, pisortaaneq Michael Tinghus oqarpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera Royal Greenlandip aningaasaqarneranut ukioq manna eqquissaqaaq. Overrasker mig meget. Tupaallatsigissaqaara akileraartinnata isertitatta appariaataat 100 millionilikkaat angunngippagu. Royal Greenland nunatsinnut aningaasatigut 2 milliard koruunit missaannik ukiumut iluaqusiisarpoq. Aalisartut siorna tunisaasa assinganik ukioq manna pisinissamik naatsorsuuteqarnerup saniatigut quersuarmiittuutigisat annertusinnginnissaat suliffeqarfiup aningaasanik amigartuungaatsiarnissaanut tunngaviussapput. Så det er vores resultat. Inernera soqutigivallaanngilarput, neriuutigiinnarparpulli innuttaasunut 2 milliarder koruunit missaat tunniuttakkatta amerlanersaat attassinnaanissaat, suliffiutitta attatiinnarnerisigut aamma sulisutta aalisartullu amerlaqisut tulaassuisartut isertitaasa attatiinnarnerisigut tamanna pissaaq. Taamaakkaluartoq tunisinermi akiititaasut maannamut akikinnerpaaffimmeereersut annikilleqqinnginnissaat neriorsuutigisinnaannginnerarpaa. Maannakkummi aalisartut tunisinerinut akit qaffasissumik inissisimasut pisortaanerup oqaatigaa. Coronamillu ajornartoorneq aasap kinguninngua iluarsiartulissappat ernumasariaarutissallutik pisortap oqaatigaa. Kisianni. Men hvis det var Ukiut marluk pingasulluunniit ajornartoorneq sivisussuseqalissappat ajoraluartumik qularnaveeqqusiisinnaanngilagut. Coronaviruseqarnerani ajornartoorneq ukiut qulit qaangiummata nunarsuarmi aningaasatigut ajornartoortoqarneranit ajornerusoq pisortaanerup oqaatigaa. Taamani ajornartoorneq ukiorpassuarni qaangerniarneqarpoq. Maannakkulli pisortat aningaasatigut ikiorsiippallannerat, suliffeqarfiit sukkanerusumik ammaqqissinnaaneraat Aamma aningaasaateqarfiit qajannaannerunerat iluaqutaassapput. Jeg har en bedre fornemmelse nu, Ukiut qulit aqqanillit qaangiummata aningaasatigut ajornartoortoqarneranit pitsaanerusumik ilimasuppunga. Suliffeqarfiullu ajutuuinnissaa eqqartorneqartariaqanngitsoq pisortaaneq oqarpoq kisianni. Når vi kommer ud på den anden side af krisen, hvordan kan vi være? Ajornartoornerup kingorna aningaasatigut unammillertigisatsinnullu naleqqiulluta qanoq nukittunerpaaffitsinniinnissarput eqqartugassaraarput. Og i forhold til vores konkurrenter. Spaniami, Polenimi annermillu Kinami tunisat qaffariartulereersimammata Royal Greenlandip nuannaarutigaa. Kaleeraq Larsen, 31-nik ukiulik angajumminik savimmik 42-riarluni kapoorlugu toqutsisutut Sermersuup eqqartuussivianit ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiittussanngortinneqarpoq. Toqutsiffiusumi tumit aarasattut, assai aarasattut, isiginnittuusullu sisamat tunngavigalugit eqqartuussisunut uppernarsaatigineqarlutik 31-nik ukiulimmik pineqaatissiisoqarpoq. Toqutsineq nunatta kangiani nunaqarfimmi dealerilaami siorna aprilip 16-ianni pivoq. Toqutsisutut eqqartuussaq imigassartorujussuareernermi kingorna angajuminik toqutsinini eqqaamanagu eqqartuussinermi nassuiaatigaa. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqusinissap immikkoortua siulleq Kangerlussuarmiit Kangerluarsuup tulliata tungaanoortoq Qeqqata Kommunianit aasamut aallartinneqarniassammat suliariumannittussarsiuuppaat. Suliariumannittussarsiornermi aqqusineq aappaagu septembarip 15-ianni piareeqqassasoq kommunimiit piumasarineqarpoq. Aqqusernup sananeqarnissaanut avatangiisinut sunniutigisinnaasai pillugit pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup akuersinissaa suli amigaataavoq. Qaammalli uani akuerineqarnissaa Qeqqata Kommunianit neriuutigineqarpoq. Qeqqata Kommunia aqqusinniornissamut 50 millionit koruuninik aningaasaleereerpoq. Katillugulu 500 millionit koruunit angullugit akeqassangatinneqarpoq. Brian Buus Pedersen Sulisitsisuni pisortatut ukiuni qulingiluani atulutereerluni tunuartussanngorpoq. Taanna ukiut 30 missiliorlugit nunatsinneereerluni nulianilu Danmarkimut ukiaru nuunniarlutik aalajangersimapput. Brian Buus Pedersen pisortatut novembarip aallaqqaataani tunuassaaq. Sulisitsisunilu siulersuisut paarlatsissaanik piaarnerpaamik inuttassarsiussasut Sulisitsisuniit tusagassiutinut nalunaarutigaat. Innuttaasut innarluutillit qanigisaallu Tiliumut saaffiginnissutaannik nalilersuilluni nalunaarusiaq siullerpaaq Inuit Innarluutillit Illersuisoqarfiata Tiliup marlunngormat saqqummersippaa. Innarluutillit qanigisaat taakkuupput innarluutillit illersuisuanut saaffiginnittartut amerlanersaat. Aamma innarluutilinnut kommunini sullissineq pitsaanerpaanngitsoq innarluutillit illersuisuata nalunaarusiaani siullerpaami saqqummiunneqarput. Nalunaarusiamilu pisortanut innersuussuteqarput. Tilioq innarluutilinnit qanigisaanniillu 2017-imiilli attavigineqartaqaaq. Malunnarpoq aamma amerlinikuupput saaffiginnittut. Innarluutillit Illersuisuat Tilioq Sisimiuni allattoqarfeqarpoq. 2017-imilu pilersinneqarnermiit saaffiginnissutit 353-iusut nalilersorlugit nalunaarusiami namminerisamik inuuneqarneq saqqummersinneqarput. Innarluutillillu kisimik Tiliumut attaveqarneq ajorput. Takutippaa qanigisaasut saaffiginnittut tassami 52 procentingajaajusut. Taanna aamma takutitsivoq ilaqutariit nukittuujusut, ikioqatigiittut, kisiannili aamma aappaatigut takutitsilluni immaqa ilaatigut ilaqutaasut isumalluutaavallaalersoortarput inuk innarluutilimmut. Naak pisortat aamma ikiorsiissutai pisariaqarluinnartut. Ikiorneqarnissaq pisinnaatitaaffiit pillugit nalornineq Aamma pissutsit ilungersunartut pillugit nalunaarutiginninnerit ernumassuteqarnerilluunniit saaffiginnissutini initunerpaapput. Taakkua uteqattaartorujussuupput. Tassa pingajuarterutaat taakkua saaffiginnissutigineqartarpugut. Innarluutillit illersuisuata saaffiginnittut oqartussanit inunnik sullissinermi tunngasuni sumiginnagaasimasutut nalilikkani 50-it Ombudsmandimut naammagittaalliornissaannut siunnersorsimavai. Saniatigullu 43 inunnik sullissinermi naammagittaalliuteqartarfimmut innersuussimallugit. Innarluutillimmi sullinneqarnerat pitsaanerpaanngitsoq Christina Johnsenip maluginiarsimavaa. Kommunimi sullissinerit sivisoorujussuarmik ingerlasarneri. Kinguneqartitsisarput assigiinngitsorpassuarnik. Imaassinnaavoq soorlu førtidspensionimik qinnuteqartoqartoq, immaqa aanaartoornerup kingunerisaanik. Inuk ingerlariaqqiffissaarutiivittarput ilaannikkut. Sulisinnaanera killeqarujussualerluni, isertitaarulluni, ilaannikkut aamma inimininngaanniit anissitaasarpoq. Allarpassuarnik kinguneqalertarpoq, arriippallaamik suleriaaseqaraanni kommunini. Nalunaarusiami inerniliineq pingaarneq tassaavoq inuit innarluutillit amerlasuut namminerisamik inuuneqarnissamut pisariaqartumik ikiorneqarneq ajortut. Taamaattumik innarluutillit illersuisuata saaffiginnissutit pillugit oqartussanut inassuteqaateqarpoq. Suleriaaseq sukaterneqarsinnaaguni pisortani, soorlu kommunini. Taavalu malittarisassat ersarissut taakkua ingerlanneqarunik. Immaqa uagutsinnut saaffiginnittut ikinnerussapput. Christina Johnsenip erseqqissarpaa tamanit saaffigineqarnissartik ammaffigineqartoq. Saaffiginnissutiniillu paasissutissat pingaarutillit sulinerminni atorluartarnerarpai. Nunatsinni ilinniartunut inissialiortitsinerit sanaartortinniarneqarnerat Illuut A/S-imiit pilersaarusiorneqaleruttorpoq. Illoqarfinni tallimani ilinniartunut inissialiortitsisoqassalluni. Uku ilinniartunut inissiassat Illuut A/S-imit suliarineqarsinnaalernissaat qilanaarineqarpoq. Siulliit 2022 naammassinissaat naatsorsuutigivarput. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu ilinniartunut inissat katillugit 500 pilersinniarneqarput. Illoqarfinnilu minnerni kollegiat siulliullugit naammassineqarnissaat pilersaarutaavoq. Nuuk aatsaat tamarmik ataatsikkut naammassissapput. Aatsaat immaqa 2023 naammassippat imaluunniit 2024 aallartippat. Kollegianilli attartornissamut isumaqatigiissut ukiup kingulliup affaani atsiorneqarnissaa sulissutigineqarpoq. Atsiorneqartinnagulu kollegiassat sanaartorneqarnissaat ajornarluni. Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatigiissuteqarnissarput utaqqivarput. Attartorneq ukiuni 30-ni attartornissamut isumaqatigiissuteqarneq taanna aallaavigalugu aningaasassarsiortussaassaagut. Attartornissamut isumaqatigiissut atsiorneqariarpat suliarinnittussarsiuussineq aallartissaaq. Neriuutaavorlu una aasaq ukiamulluunniit sanaartortoqalissasoq. Ilinniartut pisariaqartitaat aallaavigalugit kollegialiortitsisoqarniarpoq. Ilinniartut amerlasoorujussuit meeraqaramik taamaattumik aamma pisariaqartitsinermi misissuinermi imaat malugineqarsimavoq tassa inissiat ilaqutariinnut tulluartut sanaartornermi aamma ilannguttariaqartut. Taakkua tassa aamma amerlapput aamma pilersaarusiornermi. Ilinniartut ineqarfissaanik sanaartornissaq immikkoortortanut pingasunut agguarneqarsimasoq ukiuni qulini ingerlasussatut takorluugaavoq. Immikkoortorlu siulleq maanna suliatut aallartisarneqarpoq. Massakkut isumaqatigiissuteqarpoq naapertorlugu etape 1 aallartissuarput, taava takujumaarparput siunissami qanoq pisoqarumaartoq. Coronavirusi aningaasaqarnikkut ilungersunartorsiortitsinera pissutigalugu nunatsinni aningaasartuutinik appasinnerpaatitsinissaq misissuiffigineqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Sanaartortitsinermi suliffissaqartitsiniarnermut iluaqutaanerpaasussat pingaarnersiuinermi salliunneqassasut Naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Ilinniartut inissaanik sanaartortitsinissamut pilersaarut eqqorneqaratarsinnaanera Illuut A/S-imit pissangatigineqarpoq. Pissangavugut taakkua ilaanersut ima soorlu sanaartornissamut kinguartitsinissamut imaluunniit unitsitsinissamut ilaassanersut. Taanna kingusinnerusukkut paasitinneqarumaarpugut qanoq inissisimassanersugut. Illuut A/S Namminersorlutik Oqartussanit 100 procentimik pigineqarpoq. Nunatsinni coronavirusi tuniluutinngimmat innuttaasut tuniluuffiusumukarnissaat killilersorunnaarlugu Danmarkimut aqqut Naalakkersuisut ataasinngormat ammaqqippaat. Nunatsinnulli uterniaraanni aatsaat immikkut akuersissuteqartoqaqqaarluni utertoqarsinnaalluni. Inuit namminneq tuniluuffimmukarusunnerlutik aalajangissagaat aalajangiisut tunngavilersuipput. Piumaguit tassa Danmarkiliariaannanngorputit. Naalakkersuisummi tamanna aalajangerpaat. Tunngaviatigut maani tunillaassuunnermik takusaqannginnatta, imaassinnaavoq takkuttoqartoq, kisianni massakkut takussutissaqartinnginnatsigu taava Norluminngaanniit tunillaassuiffimmut ingerlasinnaanera taanna pituttorusunnginnatsigu aamma nalilersorusunnagu sooq inuit angalanersut. Uku tassa Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni coronalerisoqatigiit ilaminiinnaraat. Taakku ullut tamaasa coronavirusi pillugu pissutsinik malinnaassuupput nalilersuisarlutik politikerinullu aaqqiissutissanik siunnersuusiortarlutik. Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut angalasoqarsinnaagaluartoq nunatsinnut uterniarnermi aatsaat immikkut akuersissuteqaqqaarluni utertoqarsinnaavoq. Tuniluuffimminngaanniit uagutsinnut tikisitsinereersarnerput taanna ingerlapparput, Kalaallit Nunaanni tuniluunneq pakkersimaarniarlugu. Kisianni tuniluuttoqannginnami maani. Taanna inuit namminneq aalajangersinnaasariaqarpaat taanna taamaaliorusunnerlutik, taamaaliorusunnginnerlutilluunniit. Kisianni utimua qulakkeersinnaanngilarput, maajip 31 kingorna allannguuteqassanersoq aamma oqaatigiuminaapput suli. Aqqut ataasiinnaq ammatinneqarnera tassa nunatsinniit Danmarkimut isumatusaarnerunersoq aqqutillu tamarmik ammarneqarnissaat utaqqiinnartariaqarsimagaluarnersoq coronalerisoqatigiit siulittaasuannut apeqqutigaarput. Aallarniartut aqunniarsarigutsigit taava dommerinngoqattaassagatta sooq aallassanngilatit, sooq aallassaatit. Uffalu tuniluuffeqanngiminngaanniit tuniluuffimmut ingerlaniartut. Taamaattumik aalajangerpugut ila uagut dommeriunianngilagut namminneq inuit aalajangissavaat tuniluuffimmukarusunnerlutik aappi naamiluunniit. Aaqqiisullu torrallataanersoq suli nalileruminaatsoq Hans Peter Barlach Christensen oqarpoq. Siusippallaarujoorujussuarput nalilissallugit suut torrallataanersut torrallataannginnersulluunniit, kisianni tamaat isigalugu torrallaasorinarpoq Kalaallit Nunaanni massakkut tuniluunneq unitsinneqarnikuummat taavalu massakkuugallartumut suli nassaartoqaqqigani. Taamaattumik inuiaqatigiinni tuniluunnaveersaartitsineq isigissagaanni torrallaanertut isigisariaqarpoq, kisianni tamaat ataatsimut isigalugu systemi torrallataanersoq tamakkua nalileruminaapput suli. Coronalerisoqatigiit tassaapput Namminersorlutik Oqartussani Naalakkersuisoqarfinni pisortat, politiit, Issittumi Sakkutooqarfik nunattalu nakorsaaneqarfia. Coronavirusip tuniluutilinnginnissaa anguniarlugu suli sukaterisoqarpoq. Nunattami avataaniit nunatsinnut tikittut tamarmik coronavirusimut marloriarlutik misissortitalernissaat piumasaqaataalerpoq. Tamanna ataasinngornermi maajip sisamaani atuutilissasoq Naalakkersuisut sapaatiummat nalunaarutigaat. Nunatta avataaniit soorlu Danmarkimiit nunatsinnut angalasut coronavirusimut marloriarlutik misissortitalernissaat piumasaqaataalerpoq. Kalaallit Nunaata iluani angalanerit ammaqqinnerannut atatillugu nunatsinnut angalanissamut annertuumik pisariaqartitsisoqartoq takusinnaavarput ingammik suliffeqarfiit ulappunnerulernerisa kingunerisaanik. Assersuutigalugu ilaqutariit Danmarkimiit nunatsinnukarniarpata Danmarkimiit aallannginnerminni coronavirusimik tunillatsissimanersut misissorteqqaassapput. Misissortinnerit ima isikkoqartut. Nunatsinnut angalasussat tamarmik aqqusaassavaat. Ilaqutariillu Danmarkimiit nunatsinnut tikittareerpata tikinnermit ullut tallimassaanni peqqinnissaqarfimmut imaluunniit napparsimmavimmut misissortikkiartoqqissapput. Kalaallit Nunaannut angalasut amerlinerat peqatigalugu tunillatsittoqaqqinnissaanut aarlerinassuseq annertusissaaq. Nappaalasoqalernissaanillu pinaveersaartitsinermi sakkussarput ataaseq tassaavoq Kalaallit Nunaannut angalasut annertunerusumik misissuiffigisarnissaat. Nunatsinnili nunaqarfinni Kangerlussuaq minillugu coronavirusimut misissortittoqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ilaqutariit Danmarkimiit tikeqqammerlutik nunaqarfimmukassagaluarpata coronavirusimut misissortinnissaminnut periarfissaqanngillat. Nunaqarfimmulli tikinnermiit allatuulli ulluni 14-ini angerlarsimassasut innersuussutaavoq. Nunatta avataaniit nunatsinnukarnissamik marsip aallartinneraniit aprilip naanerata tungaanut qinnuteqartut 350-it missaanniipput. Taakkunani akuerisaallutik nunatsinnukartut 239-ullutik. Angalanerillu pisariallit soorlu inuiaqatigiinnut pisariaqavissumik angallassinerit ilanngullugit 500-niit angalapput. Tikittullu taakku tamarmik ulluni 14-ini angerlarsimanissaat innersuussutigineqarpoq. Allanut tunillaassuinnginnerini nassaareerusuppagut, taamaammat ulluni 14-ini angerlarsimaannaqqusaaneq suli atuukkaluarluni avataaniit angalasut tikinnermiit ullut tallimassaanni misissorteqqittarnissaat periuserilerparput. Nunatta avataaniit tikittunut soorlu Danmarkimiit tikittunut qanigisaasut allatigulluunniit attaveqartut ersiuteqarnerlutik aamma eqqumaffigissagaat ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Ersiuteqartullu peqqinnissaqarfimmut saaffiginneqquneqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Qanoruumilu aallakaateriikkat isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.